Hola mis niños, ¿cómo están? Espero se encuentren muy bien en casita. Nuestra historia de hoy se llama Ronquidos. En la granja todo estaba en silencio. El perro estaba dormido. El gato estaba dormido. La vaca dormida también. Oveja estaba dormida. Mamá cerdita estaba dormida y todos los cerditos también. Todo estaba en silencio hasta que de pronto se escuchó, sí, un ronquido. Y el gato se despertó. La vaca se despertó. La oveja también despertó. Mamá cerdita también despertó y todos los cerditos también. Pero perro seguía profundo y roncando. Era tan ruidoso que nadie podía dormir, ni gato, ni vaca, ni oveja, ni mamá cerdita, ni todos los cerditos. Y se seguía escuchando el ronquido muy fuerte del perro. ¿Qué hacemos para que perro deje de roncar?, dijo gato. Ya sé, dijo vaca. Y vaca se acercó a perro y estornudó muy fuerte. ¡Achis! Pero perro no se despertó. Ya sé, dijo oveja. Y oveja se acercó a perro y gritó muy fuerte cerca a la oreja de perro. ¡Bú! Y tampoco. Perro seguía muy profundo y roncando. Y los cerditos se reían. Ya sé, dijo gato. ¿Por qué no le cantamos? Tal vez así deje de roncar y nosotros podemos dormir otra vez. Vamos a ver. Entonces, gato hizo miau, miau. Y la vaca hizo mu, mu, mu. Y oveja hizo be, be, be. Pero perro seguía roncando. Y mamá cerdita hizo oin, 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 oin. Y todos sus cerditos también. Oin, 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 oin. Pero perro no despertaba y seguía roncando muy fuerte. Luego, al salir el sol, Gallo despertó y cantó: ¡Cocorocó! ¡Cocorocó! Y Perro se despertó sobresaltado. Levantó sus orejas y movió su cola. Y se fue corriendo por el camino después de un sueño tranquilo y muy profundo. Pero gato y vaca y oveja y mamá cerdita y los cerditos estaban tan cansados que se quedaron dormidos muy profundo. ¿Y saben? Sí, empezaron a roncar. Y roncaban tan fuerte que nadie los escuchaba. Porque todos se fueron muy felices a jugar. Inclusive Perro, que fue el culpable
y no los dejó dormir. Y así termina esta historia en esta divertida granja, con los amigos que Perro tiene para jugar. Y colorín colorado, esta historia ha terminado.